Pamiarsa, risampun katureksain malih kasarengin DPR RI, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin maosang, beasiswa pendidikan dokter warsa 2025 kantun sida kalimbakang. Kaketus saking Kantor Berita Antara ring Jakarta, Budi Gunadi Sadikin maosang paiketan dane kasarengin DPR ngenenin indik pemotongan beasiswa sampun katureksain malih. Indike inucap kawedarang ritatkala maosang indik pembatalan beasiswa bagi dokter. Budi Gunadi Sadikin ngwedarang yening wenten miskomunikasi sane ngawinang gatra punika rame kabaosang ring tengahing kramane. Sadurungnyane ring media massa ngunggahang indik surat edaran Kementerian Kesehatan sane ngandegang ajebos rekrutmen program beasiswa dokter, dokter gigi miwah dokter spesialis taler subspesialis. Surat inucap kalinggatanganin olih Direktur Penyediaan Sumber Daya Manusia Kesehatan Kemenkes, Ana Kurniati. Munggah ring surat pemberitahuan tanggal 18 Februari 2025 inucap wantah nglanturang kebijakan efisiensi anggaran. Nanging rahina risampun pamargi inucap putusan punika kawangdeang tur surat klarifikasi bernomor DP 01.01/F.III/344/2025 kamedalang. KMB Bali Post nguningayang.